ahi. Tuhin cameraman te kha, jitah stage lamkai hung tivin, evangelist teni hung na kha, hi operator kipat a kho hung na, hung kap un tivin, ajole kihon shooting kahung bol o jo. Hichun evangelist teni hi toh Pu Pes amaho hi kadeisah a, Pathen in kalhacha teni toh vana nahung kitonlut u kamu tai, ati hi. Jila khu kahung la, jila dang khu kahung la. Lachate keiho hi van golu dinga lachate keiho hi lei lhendoh mite hi, lakeng kahung tung masang seuvin, neipui jingin, lathaving nu in kati. Jila dang khu, ega chun Pu Pes ahi, Pu Pes toh evangelist teni toh, amaho cheng pathum hi kadeisah ahi e. Hichan chu hitan tin, lakai sem, eisem peh pa chung le kipa thu kagen in, studio nei ho keng le kipa thu kagen in, asa chu le nungah Jenghoi in ahi, tu hi aman, Evangelist teni hung na hi cameraman hon nitah kipat a hung kap peh un lang. Ajeh chu Pathen in kalhacha teni toh vana nahung kilhonlut u kamu tai ati jeh a chun nitah dan ho kal, ama teni ahung kijot nau khu, eihung kap peh le chun kipa um in e. Mipite, nampite kinga le hesah nom kanei chu, pauchapna eihe jing un lang. Katahsa lung, min kei le gen se u. La pao va la sim lou bang ti, la pao adang a la la sep na mi ti. Hi ka pona na pen hi. Ajeh chu Pathen in eiho nam mi eivilna pen hi ihet them pouva. Namdang ho khu hile, kiva gen le, Milong ho khu le, Kabui ho hin, bang bang ho hin. Amaho khu hile, min akihou u le, Meitei pao kihou u, eiho chu le khat le khat ti ikihou, ikihet u. Hi Pathen in van pao hi tina pen hi keima lunggel a, ti kho, ahung gen hi. Tuhin nungah Jenghoi, asa, pa min e. Pathen vahchoina ding. Tonsot laltouna toljing tina chu san. Pathen lal in jong asah got dan in, le ma le ben chu la kai. Ya pa, ko la la pa. Iha, IPO Hatchungnung Pakai Pathen thangvahna sangpen kape e. Tunia, ajo a kani nan sei hi, i um thim thei sa lou khat um e. I um diu ti kipoh thim thim ni ti kaha gel pen. Ahivangin, chomcha khat ka um de. Tua hi, hiche vahchoi la hi, keima hina hilou. 23, 24, Pathen kum ahin, 23, 24 ahin, Pathen kum a vahchoi la kana thum. Jingkah khat hi, lhaset tah in, hilai mun a hin katao na, ute naote toh hin katao uvin. Hiche nikho chu, December date 5, Pathen in vahchoi la sah ding dan, sem ding dan, eihil nikho chu ana kituh e. Psalm number 33, hiche chu, Pathen jal in taona toh thu in thum, arrange in thum kabol in. Tunia hi Nu Chongneo in khat hi, Shooting jong hin bol ding, Pathen. Hatchungnung Pakai Pathen limna hiche ana sah ding ahi. Chule hiche la chungchang hi Pathen koma katao nang a la hi nangma vahchoina ding ahin, nangin aboncha ngaicheng sun in kingaito ding kati. Tunia hi abon a hi Pathen in ahin bona tunia hi sah doh thei ma hi ti chu kasei. Kolang Benpu le Kolang Thenlal security pu. Mani pao le sa ni pu ani be pu te. Mani. Ina hi, Pathen in hung vil ding ko hi. Hi chun avilna la kisem ho hi sa ding ahi. Artist ho jat lam khat Pi Neneng ahin, Evangelist Hoinu, Pa Thonglen. Chule asa ho jouse kana tip ahi. Amahon tunin khatcha sa man tapouve. Sa man lou jongle, ina hethem diuvin Pakai min tipna kanei. Tua hi Evangelist nu in phat chomcha ahin man ding ahin. Hiche sung chilai mun hi, ihetsa ma bang uvin, kibukim lou ho umna ahi. Ngailutna neitah a Pathen na kitohna mun a chu Pathen tuna a-o a eivin uva, tuna eihoupi u ahi. Tunin chilai mun a hin kibukim lou ho tamtah aumin, aum jingin. Jingkah seh a taona, inam uva dinga taona pang jing ahi. Tunin eiho jouse, tuna hung ho jousen jong Pathen lenggam la natong khom kit u tin, ikipatna khamkham ana to khom kit u te ti chu kahin sei hin tin, hiche sung a hin, Evangelist chu phat man a hin, sung a hin nungah ho in donpeh u le kipa inte. Pulpit chun damlut uvo. Stand jong. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai apha mong mong e, kipa me. Kum ni sung a hin, kum ni ahung lhing tan. Khatvei beh hi Thuphon ni ahin, u le nao insung kikim a ihung jiji u hin, hiche laiya Thuphon chungchang a boina neocha cha ho le, ahilou le Bible a kona kiladoh a, kinibou tamna mo hi neokhat beh hi Pathen ihoupinau dungjuiyin seinge ti hi kana tup in ahile, kakiphalam in. Umdan hi kajahcha se tho dan hi keiho. Langa dina tou ti hi katha se jin. Ima hilou pen chilai mun gadoh a, gadina gatou doh ding hi kanom ji pon. Abang lamkai hon isol sol jiuvin kakiphalam in Pathen loupina le Pathen thu simtha ding kaija kahung din thu ahin. Jamtah lamkai ho, ahilou le phat mun ijakai a inchansah ho chunga jong kipa thu kasei in, tuin thuphonna ding hi naicha ahitan, phat hi pungkah khat beh hi kichang le kana ti le, lasa te atam behseh jeh chun akichang jou poi. Nidang dang jong la hung utin sa jiu tin la hi na, tuni bou le ikichu jiu ve ding pon. Niseh a kitao ahin, niseh hung sa go uvin kati. Tuni hin nathum jiuvin ipi da le nalung u ahang jin. Hia chu kon da ho jong ol doh aliu ahitai. Tuni hilouvin niseh a Pathen ivahchoi diu thanom tah a ipan jing diu ti jong kahin tem uvin. Chule ana lang phang pou te lunglut tah in natou u hitin. Tuni hin nidang sanga Thuphon ana hethem louva, a point abih ana hethei louva, phone jong smartphone ana choi lou, network ana lhung lou, Ahilou le, hiche chu a in a lha le boi ding ti chan a, boina um jeh chun mi tampi hin lungna chim in, lai program le thilsoh hi ana het lou jeh u chun request anei uvin, hilchetna hilou le seichetna neocha beh ka boinau ji hi ati jeh uva chu kiphat lam pumpum a kahung din toh hin phat sotpen mang pong kating, phat jong hung kichai vah kit ahitan. Tunia Lamka khosung mi hilouva gamdang a pat a thuphon hin dal, Moreh lang ahilou le Saikul lang, Kangpokpi lang ahilou le hoilang lang, hiche Lamka khopi sung hilouva hung sesen na khat hin dam vo natouna mun uva. Lamka khopi sung hilouva hung sesen. Hiche taona hin dal tung kah, chibai bol cha tam mong mong in inge itam ve tun jong. Lamka khosunga muna nam ho sesen amaho lenna khat ana beng ute. Hallelujah. Officer len tah tah insunga touvin, mi lah jong atouvin, aning kah phondoh theilou jong, mi len mi lal in nam sunga kina pim tah tah jong adimset uvin. Tahi khat hin dom ho sese chun. Tesi teni, ka status a kan koi teni chu, Panlin langa pat a hung teni chu. Kum ni val hung kigu hon a tuna hung doh na. Bang a lai jat hung kati le, hung ka nau a sei jong sei dan tam behseh. Ta kan thei ta ta chang le ya ka hung lam uvin, tui kan no uvin, tui la jong kilam ngam lou, tui su. Ahivang a thi le thi hin le hin tin. Pakai koma ka tauvin ka hung le ka hung galkai ve tin a ka. Amen. Na nam ho ni sa lai tavai to va hi na. Aha hello vai lai bai cha khe na. Bahara 20 a in thun ve. 4000 5000 khat te chun 8000 nan kiti ja va hung ahi. Hitia chu, o, Pathen in ngai chi, Pathen lunglhaina pe ne. Pathen na lung alhai ne. I ngailut nau, i kibot nau, i lungthim mo mo jin Pathen i thangvah uvin, chule ahung ho jousen lunglut tah in ana ngai utin. Thu ijah thei nau mo? A o hi apeh deh dun, atheu deh dun, angai kha in. Hijongle ken jong iti chu ba kisei le ngai de o, ti hi ka gel in. Kangpokpi lang pao a kan sei de. Tua ka tho hi ngaina chu na. Matthew bung 7, chang 7, ti tian kisei le ngai kha na sa kit mai thei. Hi chu ke, hung chu ke, pha chu ke, kiti kit la la. Boi kit ni te la, aban ka tho pai kit lou ni na. Moreh lang pao nung kisei. Kipa um chu ke, na hung hoi chu ke, nga na kisei du boi. Tua ka tho pa nin sei tang kit. Keiho langa vang chu, Kangpokpi langa vang chu. He ka chu, he ka nu na hung hoi mo. Ki sak sak le vang nga na hi chu. Ya chu tu pao pa nin sei tang ka ngai dan na thi mo vin lang. Ipi dinga chu hiti ahitai ta, eihon i boina pen u le nu ten, na jiteu na nil thei lou, na ka nau na boina pen u chu ipi ham ati le, tuchan a Pakai i vil nau hethem lou hon, i pansah nau le, i oi, ka oimo poi, ipi ham i sei u chu, Bible khel lama hi che lou ding. Pathen in Bible i peu hi jui ding, a kalval a che lou ding ahi. Bible a umlou kiti phot phot chu jui lou ding ahi ti tauve. Okay, kei jong ka nom e. Hichu Pathen in hiche mi 40 ana jihsah a, vannoi a dinga ana pe Pakai hinna lekhabu, ken jong tuna ka chepi ka hinpi, hiche a um thu bou keiho jong ka sei u. Ahile hiche Bible a um hi ahung set tan, aphatai itiuvin. Henge aphatai. Alhingset e, mal khat jong kilamang lou ding, mal khat jong kihap be lou ding hiche va. Na la, na la doh lou ding, hap jong na hap be lou diu ahi ti. Amen. Ahile tunia hiche Bible a ana kijih lut lou. Kuki te toh Meitei te hung kina ding e ti ana kijih lut lou hi aboi lheh tan. Hiche chu Pathen in ihung hetsah phat u chun Bible a umlou phot phot chepi lou ding itiu le, ipi dinga gal chu ikap mo ham? Ahi e. I do ding, amen, ikap disah lou kei diu chun. Ahi e. Ipi dinga Pakai in April 16 nia chu hung seipi uva, hepina galpi um ding ahitai, ka nam mite kigo tauvin tia, ipi dinga vantil gilou ho chu ahena, agal bol got na chu hung seidoh sah ham? Bible a kijih lut lou, ipam lou diu le, chong hi gal jong ipam lou diu ta. Ahi. Chukit le, Hiche Bible a hi Pathen in athu vannoi dinga apeh ahin, hiche Bible hin Pakai ama akihen poi. Amen. Tuna pate, ahechen dinga hung hon hon te tan ngai una na jinu tia un va tai ve. Hiche Bible hi vannoi a dinga Pakai in thu apeh ahin, hiche Bible sunga hin, keima chu kalval a chat tapong kati, imacha bol tapong katin Pakai ama akihen poi. Amen. Pathen ama le ama akihen poi Bible hi. Vannoi dinga apeh ahin na thu hin ama chu va hin hen in aum poi. Amen. Hia chu aumlou umsah thei, aumsa sumang thei. Amen. Hallelujah. Hiche Pathen chun ijakai ama khut a um ahi jeh chun, hiche va hin Bible a pansa in iji chateu khel louvin, hiche Pakai vilna hi khultoh lou, hetoh louvin, boina le kinahna sem pou te kati. Amen. Amen. Ibol lou diu ahi. Chukit le, vantil gilou ho hi, Pakai toh kidou ding mong mong a hoilanga pat a hung kon tah igel uvin. Mihem le athilsem jouse hi Pathen in tuni nati e. Pathen in limit eipeh uva. 2025 masanga pengthah sese vangam lut ding hiche jou a chu kila taponte ti ajih lou chu. Pakai a dinga tonsot gam ilhun chan uva tu um chu tu hin. Tu hin nalunghei in, tu hin kisih in, tu hi nang dinga la phat nahi, tu hi huhhing phat nahi, tu hi lunghei phat nahi ti chu nathi tokah nangin tu hi nanei e. Satan hi tu hi apepoi. Satan hin tu hin jaolouna a ana sem ahi jeh chun, tu hin ti Satan chu thu apepon, tu hin ti chaina jong apepon. Hia chu chu vantil gilou ho chu, vantil phalou ho chu, thil phalou, thilse, ahilou le, ijakai vannoi a thilsem kidang jouse, thilsoh aphatchet ding teng le, ase bol dinga hi vantil pha ho hi asol nom lou. Vantil gilou ho ajah jeh, ama sem ahi jeh. Ahivanga moi tu hin apeh lou, no time apeh lou. Hallelujah. Kei hin time eipeh. Time kikah la tu hin umlou kah a kisem vantil gilou ahi jeh. Ahile hiche chu vantil gilou ho chu, eiho hi eilhep lhah uva tunia hiche laiya eiho hi kama tauva eikikoi uva. Hopru te, Siva te, Si te, Tao te jeh a, amahon idea eipeh uva tao ihi pouvin ahi. Amen. Itao anom in, la isah jong anom in, Bible isim uvin, Bible eikihil uvin anom in. Ni 600 aval tai. Ni 600 chu ipi thupi nasah u ham? Christian ihinau kum 1000 hing tan. Amen. Kum 100, Pathen in hetnau kum 2000 hita, Kuki ten Pathen ihounau kum 100 hita. Hing ta, ipi nalungdonpi uva? Okay, chong chu adih e. Ahinla, Kuki ten kum 100 Pathen ihou tauvin, ipi ti dan a chu Pakai chu alunglhai lou ham? Ipi dan a Pakai hi mi lungngai ham? Ipi dan a chu Bible ichepiu hilou hi a, Bible a um ijui uva ichepiu le, ipi dan a tuna Pakai vil sese ngai ham? Hiche isim uva, hiche ijui uva, ihoubung a chu nasatah a tonsot gam lut dinga i um thei lou ham? Hiche hil ding chu mihem umlou hita. Ipi tile hiche Bible hi kinei a, tuna Pakai in i vil u ngai ham? A Bible hi nai kikoi cheh u le vangam i lut diu hilou pi a. Ipi jeh, hiche a thucheng um i chepi louna lam uva tuna Pakai jong i hung vil lou. Bible in ana sim u te. Hiche ban i kilhem uvin, Pathen in thu ana peh chu la, keima Pathen bangin naho theng uvin lang. Thenna tilou koima Pa kom hung ponte tia. Ahile tunia hiche Bible thu toh kitoh a, nam mite tonsot gam puilut dinga lhandoh le akipedoh le akikoudoh chu Pathen lhacha ho ihi lou ham? Ipi ti dan a Pathen lunglhai lou tam, iti dan a i Bible chepiu chu Pakai lunglhai lou ham kati chu. Ipi ti kipui u tam tahi. Naote khat Bible ana sim in. Ka college a hoilou a le tohmun kamu lou ding anati. Ka college ahoilou a, ka Bible simna mun chu ahoilou a, la toh mun kamu lou ve. Kei hi kalung adong in. Nilhum, kei a thua pat a jang khovah kei a toh seng lou kinei a, Bible sim mang kichi khalou a kinei a, Bible hi kasim ding ti dan a chu toh mun kinei lou dam kalung adong in. Boi ipi toh ding nati dan ham kati na. Pathen thu ahivang a chu service tabang ahi. Pathen thu ahivang a chu service tabang ahi. Neh le chah nei ngai in, mong a lo nei ngai in, future ding ngai ati chu. O, akhuti le leiset chunga, ama kipe lou a Pathen natoh ho chu, achungnung pen le vangpha chungnung pen le kati. Kachan chunga kalung oi chu chu ba. Jan khu sung kho ka nau mang kiman chu Pathen natoh ahin, lo nei lou a kibol chu. Pakai adih behseh kati ta chu, cha chu kakipa. Amen. Pathen thangvah ta chu. Ahile tuni ilung u adong in, theology ho, Pathen lhacha Bible sim sang hon, asei ngai uvin lang, hiche laiya thuphon hi ngai hih uvin ati tauvin ahi. Bible a umlou ahi atiuvin, Bible a Pathen in ka-o a kahung vil ding nahi ati khapon, Meitei gal um den jong ati khapon, hiche nam mite kangailut, ahung kou ding ati khapon e. Vannoi a pi Bible chu ichepi uva ibon uva ihet lou chu ahi. Bible sunga ma akikha khum lou jeh chun, i Pathen ho adih talou jeh a tuna vil poimo a le, vannoi hilouva, Kuki nam mite Pathen in hung kouna ajeh um ahi. Amen. Ipi jeh a hung kou ham atile, napu napau kitahna, phat jeh le chonphat jeh a gam kana peh u hi, nahon nakilodoh in nagel tauvin. Hiche gam ka-op khum u, gam loupi tah mantam tah, igam u mantam dan dan hi kidang dan chu. Vannoi hi naduchat ta chu igam u hi mantam cheh um dan chu thil thum i hon kei le. Lekha themlou kei a imacha kei le. Ahivanga Pathen eihoupi nauva chu kihelo. Hiche chu kalhaving noiya ka-op khum nahiuve. Op khum thei ahilou phatna chu, hiche gam hi mi kapehdoh ding ahitai, ajah ajeh nahepouve ati ta chu. Ahile hiche sutoh dinga chun, kalhacha kanganse hon, Nochi man hita ta, Nochi joh ho kana boipi khai tin. New Lamka jong Old Bazar a, New Bazar a. Akijohna mun uva jong kana chen, Pathen thu kaga hil un, agent ho jong kaga kihoupin. Hitia hin chapang hin kho nalah nalah le nang thi ding kati le chomkhat jou in akeng ahung hitan tan. Akeng aboh jou in jong evangelist pu toh kache lhonin, agent nu kaga kimupi in counseling kaga bol lhon. Hoi in a maicham sompi le bang nakipah thei uva. Ipi nasei uvam. Min napho kham nahoubung a kati le pho kahe, koimacha chan ihil kahe. Khatvei vei hop sompi in kache jiji. Ahile namaicham u hilai kamaicham bul hi atheng atheng lou nalhacha hovin ahet khen tapouvin. Akitoh jouse chu atam phot phot le Pakai a ahi tin ala tauve. Atheng lou jouse, kani man hita ta, nochi man hita ta, uicha man hita ta, khamthei ijona business ho ta ta, hatoi tou a hunsana hapan a ipan u le, lamkai ho kipah vai ho chu, houbung langa lang alen lang lang itu so, asung lang chu lungin aneh achai. Pakai in hiche chu amu phat na hi, pansana ding le chenna ding mun anei lou phat na, Pathen in apona la le chin nam mite sumang angai ati. Ipi lai lungdong kei Bible khat seh ne ne chi jui ding me, aval val hol lou de jui khel kha vin ati to. Eihon gao kiphong a mang kisei a, hilai imaron nana imang imat ho kisei a, hita kiding lou a Pakai chu chu sei Pakai chu ta, imaron nana gao hel kisei hilou pi chu. Pathen in kicheh chan a, vantil gil ho jong aman a, vantil theng ho jong aman a, in houpi. Amen. Tuna ahile i Bible sim u le, i Bible het u le, iti Bible chu iti kile lou ham. Ipi dinga Bible chang hi abang khat isim uva, abon a isim lou ham kati. Amasapen in khat ana sim u te ka kinol tan. Hung oi ba Jesu. Ama hi mi hahjat nalai, kei a hahjat tahi. First John bung 4 chang 1 a konin in simsuh nge, chang 6 chan. John khatna bung 4 Athupi, Pathen Lhagao chule Christa dou lhagao. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un, ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu holtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hichea hi nanghon Pathen Lhagao chu nahet dingu ahi, Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janoma Lhagao chu Pathen a kon ahi. Chuche Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi. Amatah chu Christa dou lhagao ahi. Athu umchan najahsau chu ahi. Ama chu hunga ahitai. Chule vannoiya aum pat ahi. Kanaote ho, nangho Pathen a kon nahiuvin, chule hitiho chu naneh jou tauve. Ajeh chu nanghoa umpa chu vannoiya umpa sanga chungnung jo ahi. Amaho chu vannoiya kon ahiuve, hijeh a chu vannoi thu jeng bou aseiu ahi. Chule vannoiyin amaho thu chu angaiu ahi. Eiho Pathen a kon ahiuve. Pathen hea chun eiho thu angai ahi. Pathen a kon hilou chun eiho thu angailou ahi. Hichea hi eihon lhagao dih le lhagao dihlou ihetkhen theiu ahi. Chan chu ahi. Hiche hi ipi context a iti phatna ipi jeh a kijih ham ti hi kholum talouvin, mun tin a hin sopite ho lhagao tapou tahsan hih in ti lai sese ajih uvin chuchu douna nanei tan. Pathen ama le ama ikidousah uve. Jesu Christa leiya alen laiya mihinga aum a, seijuite toh aum laiya chu, ama hi Pathen ahipoi tia ajah nomlou jeh uva chu, Pathen chapa Jesu Christa chu Pathen ahipoi tia ajah nomlou jouse chu lhagao dihlou ahi ti chu. Ajah nom ho chu Pathen a kon ahi. Ipi asei em achunga chu, ngaite ho, eihon lhagao tapou tahsan pou hite. Pathen a kon ham hilou ham patep ute ti chu. Ahile Jesu chu seijui ho chun apatep uva, lengpi tui ho, tuisih lengpi tui asosah jong amu uva, nga ho changlhah ho apunsah jong amu uva, mitcho ho adamsah jong amu uva, abona apatep uva le, hiche Pathen ahi tia atahsan jeh a ajui u tai. Amen. Ahile hiche mihem dang ho apatep nomlou ho, lekha them miching ho chun patep jong patep lou, khol jong khol lou ahi, hiche Juda gollhang ahi, Juda mipa ahi, Juda gollhang lah a Jesu kiti khat ahi, Pathen ahipoi tia adou. Hia chu adou ho dinga chu hiche Pathen lhagao chule Christa dou lhagao tia hichea lekha jihpan John ajih. Hiche chu tuna hiche chu ilah doh uva, lhagao tapou tahsan hih in ti lai sese louva, hiche lai lhagao hi adihlou in, hiche chu tahsan hih in ti tana ijah pau, i Bible context ho jong dih gam talou, ikisuh dih u ngai. Ikisuh dih diu. Hia chu chu Bible ijah toh talou jeh u le, Bible thu kihilna adih tah pa ikihil talou jeh uva, tuna lhagao hetkhen theina inei tah hi uva ibui u ta. Ibui u ta chu, inei theina diuva itao diu. Bible hi ipi kijih a, achunga ipi, anoiya ipi, abona ihet u ngai. Hia chu nangho lhagao tapou tahsan hih uvin tia ingah jiu. Aban kit le hung kinoi pou. Hiche lai hin chang khat isim be kit jiuvin. Matthew 24, verse 23 to 27. Hiche lai jong hi iti jah tauvam. Matthew 24, hiche lai 23 a pat lai chan sim. Matthew bung 24, chang 23 a kon 24 na. 23, 24, 27, 27 chan. Chuteng le khat touvin najah uva, ven, Christa hi koma aume, ahilouleh hi koma aume, ti jongle tahsan hih un. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh intin, melchihna loupi tahtah le mu kidang, mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahitheile, lhenchomte tah jeng jong ahin lhatlhah dingu ahi. Veuvin, keiman kahil masah dem nahitauve. Hijeh chun, mihon najah uva, ven, gamthip a aume, atiuva ahile, chedoh hih un, ahilouleh ven, in dansungnunga aume atiu jongle tahsan hih un. Ijeh inem itile kolphe nisolama ahung phatdoh le nilhum lam geijin asalvah in, Mihem Chapa hung kit jong chutobang ding ahi.